Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nehi acara bahana berkelek sakar boni hari perjuangan terang abusuran ambo maipin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caca marica caca mata jum menek caca sare turut menjikarasanane rokur tuntun cuncu hasar goro. Dirgener harana mor setu tenggen harat dem bukure hasar sun sing caro do tamrande mapono. What is sharp the Pakistan have war the fat of shindere my hobby rabab se kind Pakistans. يا استاذ برفرين هار كم هذا خالص أيوة تدل عليك لول مين بفعله في خصوص كر خالص ده دوسون خالص كل خالص أيش سد ربك جرا 这很大哟，都算到我那我对现在的马波诺，要我对我等待的叔叔对不对？Thank you。你都动松啥？动不灵光叔叔啦，我都哥哥说啊，我了都我说了都松啥，生我，了我都动好事，我有嘛一根。Dimulai rabab awagulang anak sanang hati di dalam sajuk di dalam kiro-kiro matuan ayi haji tungga babel yang disawu anak ayi lawi Ambo caliak mak pono duduk di tapi lawi. Kadang-kadang galak-galak seorang, kadang-kadang inyo manangi anta kapolo garangan. Jika maipin kalubuk basuang singgah sabanta di Bukit Tinggi. Karano ambo duduk mamanuang memikiakan dado piti. Utang maipin lalamu alun babaya kamu belong kade bayi maipin. Omak pono dan akan jale-jale masalah utang usaha kini kadi sabui masalah utang usaha kini kadi baco lah jale ambo kadang leba piti kadang indah utang ambo jo orang banyak puluh mama pono enak kadi makan sehari-hari oh sayo lah payah mama pono. Kalau itu kata maipin itu urusan maipin bukan urusan ambo kawan-kawan tapi nan utang tetap daya maipin itu masalah maipin saja nan dipikirkan masalah ambo dimak dilatakan oh mengerti lah maipin lah iya mau mengerti cuy tu warna malah utang ambo de banyak pulau salah disabuk utang kambo kini ambo cuba bulu utang bekabang kok leka dapet besok pagi ambo cuba dulu bau utang gak 2.500 goyo lah gak lama oh mak pono usah disabuk utang lama usah dibaca utang lama jatuh ke dalam wah iya matu mak pono walaupun piti 2.500 maipin iyo baru utang kamu tapi tetap dibayar maipin mbak maipin iyo akan meminjam ke bank elai ku ado jaminan untuk di maipin. Kalau masalah jaminan meminjam ke bank kan layado jaminan de ambo siko kuciang bamerek lastar cetu bana lama laki oh kuciang ambo ko kuciang parsia kok balinya dulu 500 piah tahun 87 kece orang bang kolai kalah aku kucing tu tak bisa jadi jaminan do maipin itu kucing batu kucing indah ada gigi
walaupun kuciang boku lah tuo tapi balinyo maha 87 anamba namo sianto orang punyonyo dulu baranak barampe sama itu sianto kurang kayo otu ado de inyo sawah jeladang 20 kok kuritangin 20 mama pono hei sayang Maipin nan punya tu yo orang gilo tadi Maipin sabu inyo tahun 87 pindah ado hubungan ado 87 aja orang gilo kalau ikut tahun na 87 bukan angko orang gilo na 87 manga kok kasinan polo painyo lah jale 87 tu angko beti Maipin idrik batambah susah juga baak kacaro kini ko Maipin mencari peti kok kama manuang serupoi ko tawi kabalakang suok liko Maipin baak caronyo tolong aja solusi. Oh jiko itu malam pono minta utang kambo ya kabaye juga kini biarlah berhenti ambo buru berabab ambo paye mo sabanta kole kadape pinjaman atau piti talangan dari orang lain ambo antan sekali mama pono ambo antan samalam-malam hari nanutang ambo 2.500 itu mak pono asakan utang kabaye kalau ndak ada 2.500 ambo age diskon 50% 1.750 saja Maipin pokok jiko itu kecik mak pono olah sanang lehati ambo di sini nanti mangkota bedo ambo kapai yang nyolai sapa ambo manunggu Maipin ramba-ramba si kaduduk di banda tolong iliakan ada ngada Maipin sambil duduk ikonan bana boka tokang Maipin kalau ndak ada tibo juwo dalam barariko apa jaminan de Maipin kambo tolong simakkan elok-elok Maipin kalau balik dari Sungai Tarap nak tarui kota Bandung tadi yang bola nak berhenti cenda berabak rupanya dek engkau muda pono nyesambung kalau balik dari Bandung nak tarui wak kota Padang lai mak pono rabab nanya sambung tapi dan isi yo masalah utang kini baapo lah dek Maipin ramba-ramba si kaduduk di banda tolong iliakan dengan ada Maipin sampai duduk itu nabana boka tokan makan dong itu nabana boka tokan alun ado nana punyo jiko ado adik nana minat ambolun ado urang nana punyo usala di awaya juo usala di aga juo ande ula awajo aga babini duo den jo jadinyo ande ula awajo aga babini duo den
kasudahannya. Allah tunggu serumpui lawi, nak tunggunya ya di punggung. Usabini na pono sabula jale bini na batu juang. Usabini na mapono sabula jadi mabini na batu juang. Pansal da kawadana, kawana kawaduang. Pansailah kabadan dan dibawa orang kabalando. Anak orang lah di Singkara, singgah sabanta di Bukit Tinggi. Walau bini dan itu banyak, tapi mak kono lah banyak piti. Usahlah digadua juo, dek ulah awal joga dua, babini duo kasudahannya. Dek ulah awal joga dua, babini duo kasudahannya. Kami balai Bukit Tinggi, silana wawan juga bingkuang. Walau makono banyak piti, tapi nyola banyak utang. Walau makono banyak piti, tapi sawali lau utang. Usah jual, usahlah di kana jual, kasan saibat dan kabaju. Kesanalah tak ketolku, singgah sabanta di pasaman. Mak itu kita badua, rasa mau banyaklah ia utangnya. Mak itu kita badua, rasa mau banyak orang utangnya. Usahlah macam cek dua, usahlah macam dua. Andai ulah cacek yorino, baserak-serak kita jadinya. Andai ulah cacek yorino, baserak-serak yora jadinya.